Nahadi eko twimani a, twimani a romlaimani saichung saichungno 35 kg rok, 40 kg rok manbaikha. Baksa jal kotor bai rombo, baksa ura jal bai rombo, chini oro marani twisa, marani twima, Maharani sora hwnta wansa kok bai khe. Kokborok bai khe marani twi hino. Chini Maharanipur sora. Nahadi jotono twisani a bwswk thas thas, omono khe laso hwn pui ko. Ang khe twi siniya. Chwng khe twi romya, bui rommani chwngno phal paita, chwng paina rwkha ta. Nahadi thas thas. Obo sida taja taja. Tini no rommani, tini no phal paio. Nahadi bwswk koto koto oro o. Oro 100 taka ni asi mwswk bango nahadi. Bwswk dam laikha. Oro joto 100 taka ni asi. Thas khe mo nahadi chwng chanai bo jotoi nogo khoroknwi se ani baba khai bo hostel o school o se tongo. Nahadi ani baba khai bo school o se hostel o se chwng nogo dangai ma bai dangai pha simi se khoroknwi. Nahadi ko. Oro 100 taka ni asi mwswk bango sesa laiya nahadi. Chwng khai to romya, bui romnai rok chwngno phal paita, chwng khe paina rwk ta, chwng khe rombo manjaya ba. Buini phal paikhe simi se masa janani. Eko nahadi thas wngkha a, bwswk thas wngkha naising naidi. Omorok laso rok phuio ko laso rok. Nahadi bwswk kotorma masa se mo 500 gram rok katwtwi rok wngano. O kotor. Omorok bo atwino masano 200-250 gram rok le wngnai, 200-250 gram rok nahadi kotor kotor thas wngwi tongkha. Narwkha hamya se nung sitwng mo twimani a chini marani ban bai baikha, pukur bai baikha, pukur baikha, ban baikha, aroni joto a kochok baikha twima o mang. Hwnkhe aroni je banni pukurni a yokmani, ban baimani, pukur baimani a mang oro phaibaikha twi o, twisa o. Hwnkhe tabuk jotono romlai tongo, ura jal bai romo, bet jal bai romo, gunda rok bai romo se manlai tongo aswk. Hamba se nung sino nai tongdi narwkha a twi kotorni a taklai record wngkha o twi kotor watwi. Hambai.